Aphuru khe Subraiyung Kaitor hai hwnwi saka, "Borok saichung susuk khe tongma hamya, ang bo bai mwchang rwui bono chubanai khoroksa swnamnai." Hakhe tabuk chwng oro srai srai chwng nukha, borok saichung susuk tongmani mwchang ya. Kaitor a kok rwkha. Kubui kubui no chwng chwla simi wngwi bura khai tongkhe bo bui bui bai hwnjak bwlasa. Tam bophuru kaijakna sa nwng mwchang ya swrang ya wngsukha hwnwi. He da? Hwnjak bwle, hwnkhe chini perfect time jodi chwng scientifically naikha khe, ang khe bono tinini je kaijaknai no ang de belai jajak kha umor. Jodi abo ekdom exact, hwnkhe ekdom perfect time wngjago ani hisabo. 27 bosor hwnkhe ekdom perfect, kom bo wngliya, besi bo wngliya, ekdom thik jaga o. Gori kata ekdom 12ta o baji maswk. Karon chwng nai naidi, besir bhag jaga nai naidi, besir bhag borok rok unnoto manor jaga rogo borok rok thikno career khaina bagwi 30 above rok thango. Kintu kisa loss tongo aro. Chwng 30 plus, 35, 45 kaijak mano kunu wngya, kaijak mani kunu bada nised kwrwi. Tongkha joto dige balance khe thana nang bla. Chwng simi wngwi thangkha abo ya bwle, uklok generation phaina nang bwle. Hwnkhe aborokno naisik kha hwnkhe 27 khe ani ekdom thik wngjak sukha ani ongko o. Hwnkhe 30 ni swkang khe bebak se chao. Mane thik wngkha sori bai phan jora o no chwrai rokno pal.